Gawn ni ganu eto te. Gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm, gwenu ar y storm, gwenu ar y storm. Gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm wrth hwylio adre'n llon. Gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm, wenu ar y storm, wenu ar y storm. Gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm wrth hwylio adre'n llon. Gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm, wenu ar y storm, wenu ar y storm. Gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm wrth hwylio adre'n llon. Hwylio adre'n llon, hwylio adre'n llon. Gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm wrth hwylio adre'n llon. Gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm, wenu ar y storm, wenu ar y storm. Gyda Iesu yn y cwch, medrwn wenu ar y storm wrth hwylio adre'n llon.